This wide-angle lens gives me access to a whole new world. I can get close, be at the heart of the action, show the world surrounding my subject, and really take advantage of the location I'm working in. It handles really well the 100 megapixels from the GFX100S. Flares are under control, no ghosting to my knowledge. This lens really delivers tag-sharp images. For a zoom lens that was made for a large format camera, yeah, it's not too heavy, it's not too big. I often use filters for my work, square or round, and I was glad to see that they used a common diameter for this lens at 82 millimeters. The smart move here is to go for an inner zoom system. I really love that. Everything happens smoothly inside. When you zoom in and zoom out, the size of your lens doesn't change. I really love that. 23mm 単焦点もよく使ってはいるんですけども、どうしてももうちょっと広く撮りたいですとか、そういったシーンというのがあったんですね。どうしても下がれない場面だったりとか。っていった時に、この 20mm、出てきたことによって、今まで撮れなかった、シーンっていうのも撮れるようになったと思ってます。ラージフォーマットだけど気軽さは今までと同じっていうところで、かつ1億画素だからよりいい写真が撮れる。ここをユーザーの人に、提供したかった。なのでフィルター582にこだわって今回は設計しました。要は小型化と、高画質化の両立ですね。レンズの玉が丸く前に飛び出したようなイメージが、超広角のイメージだと思うんですけれども、その飛び出したレンズにフィルターをつけた時に、もう接触するかしないか、そこが非常に難しい点で、メカ的に、よく確認しながら設計したという感じになります。20 to 35 f4 is a great addition to the GFX system because wide angles are so great for landscape photography, intimate views of tight spaces. Such as this scene here, we have this massive tree here, and because there's so many trees in front of it, it's hard to back off with a longer lens to get a photograph of this, so you have to get quite close. And that's where a wide-angle lens like the 20 to 35 comes in really handy. So the extra 3mm over the 23mm prime lens that Fuji offers, I think is a great addition. 3mm doesn't sound like a lot, but it really does add a lot to your toolbox when you're photographing, especially with wide-angle zoom. It's a really great addition to the system. I haven't noticed any kind of ghosting or flare. All the way from 20mm to 35mm, I get edge-to-edge sharpness. So I'm really impressed with the optical quality of this lens. インナーズームが採用できたっていうところは非常に大きくて、前側のこの一群の玉が前に繰り出さないっていうところは非常に、このままのサイズでコンパクトで、使用する、側にとっても非常にメリットだと思います。今回3枚の非球面レンズですとか、あと3枚の ED レンズ、そしてED 非球面も1枚使った、贅沢なレンズの設計になってますんで、それによってうまく周差等を抑えながら、非常に高い画質を確保したレンズになってます。広角ズームではゴーストフレアが問題になりやすいので、ナノ GI、そして、特殊なコート、さらに、不要な光線をカットするためのマスクを複数枚、入れてあります。これによってゴーストフレアを徹底的に抑えることができました。
The range of the lens is really helpful for me and the way that I work, because I'm able to switch really easily between that wide angle and the perspective that I actually tend towards, which is the 35. But because this lens actually, it doesn't distort as it goes wide, it means that I'm able to use a whole lot of lengths, that I'm not usually able to capitalize on. So I'm really happy with that. Looking at the photographs I've taken with the 20 to 35mm lens, the detail is absolutely beautiful. There's a really lovely range from the foreground to the background. The drop off is really lovely. I'm thrilled with it. Depending on what series I'm working on, generally there is something that the camera and lens could cop. And so having a lens that has a coating on it that protects it from the elements is hugely advantageous to my process, because it means that I can spend less time worrying about the lens and the camera and more time worrying about what's happening in front of the camera. やはりこの大きさっていうのがなかなかブレイクスルーできなかったポイントではあったんですけども、そこは粘り強くやはりこの GF レンズに妥協なしっていうのを全員でテーマに掲げてやってきたこの一つ一つの積み重ねっていうのが今こうして形になったかなと思っています。めちゃくちゃ大変でしたね。このワイドの超広角のワイドっていうのは、非常に大きな、情報を取り込むことができます。さらにこの GFX のラージフォーマットを組み合わせることで、さらに今まで見えなかったものが、そこに落とし込まれていくと、そういった意味でもそこは非常に魅力的なレンズに仕上がっていると思います。ラージフォーマットのセンサーで、広角ズームっていうものが存在すらしていなかったので、そこに対して、こんなに小さくて、使いやすいレンズを提供できたっていう、自信はあります。